Un wie freien ons uk fa de Grupp von Spanish Lookout, waut rutjekomen es un ons hia deent met soon Owent aus dit. Dankscheen fa june Aunstrenjunk, fa dän Wajch moaken hia han, om ons hia opp Shipyard un de Lied, waut von rom komen, een gooden Owent jäwen un ons säajnen en däm, daut jie ons aunleiden woaren met veschiedne Leeda. Mie jankat met een Psalm auntofangen vondoag un een kjlien bät een Jedanken ruthäwen un dan go wie wieda. Psalm 103 sajcht et dit, een von David siene Psalm: Low däm Harn, o miene Seel, met aul, miene Seel un met aulem, waut ekj sie, low sien heiljen Nomen. Low däm Harn, miene Seel, un vejät nich, waut hee die Goodet jedonen haft. Dee die aul diene Sinden vejeft un aul diene Krankheit heelt. Dee dien Läwen von Vedoawen rat un met Jnod un met Metleet kjreent. Soo wiet. Soo, wie sent hia vondoag rutjekomen, om to lowen. Un auljemein, wan wie irjentwäm lowen fa waut, dan haft hee something jedonen, nich? Auljemein, daut es, wie lowen nich jrod soo irjentwäm fa waut hee nich jedonen haft, ooda wan hee nich waut jedonen haft. Wie komen nich bloos jrod soo irjentwua wäm lowen. Un daut selwje Dinkj es vondoag, ekj hop, wan du hia best un waut wie sinjen doonen, daut wie Gott lowen fa waut hee jedonen haft. Fa waut hee jedonen haft fa mie un die. Wie sent jrod Stelle Friedach un Oostren un soo wieda verbie, wua wie ons werkjlich aun daut jeerinnat haben. Oba daut wie am vondoag lowen doonen, daut en Psalm hia, dee fodat rut, hee sajcht, hee fodat siene ieejne Seel rut, sajcht, daut hee woat am lowen fa waut hee fa am jedonen haft. Hee haft siene Sinden vejäft, siene Krankheit jeheelt. Un en Varsch 4 sajcht, un dee dien Läwen von Vedoawen rat un met Jnod un Metleet kjreent. Aulsoo, soo hia licht een gaunz werkjliche, deepe Dinkj benn, eene Uasoak benn, daut Gott wieet es om to lowen. Un daut es waut wie vondoag wellen doonen. Un ekj hop, du hast daut en dien Hoat uk kloa. Un daut du uk woascht vondoag dien Gott lowen. Ekj hop, hee es dien Gott jeworden un daut du am werkjlich kjanst aus dien Gott un Jesus Christus aus dien perseenlicha Rada, waut de Sind wajchjenomen haft un die von eewjen Vedoawen jerat haft, nich? Soo, daut, jleew ekj, jeft eene goode Uasoak, soon Owent aus dit vondoag to haben, om ons Hoat no am dreien, ons Jedanken no am to dreien un am eefach lowen un to am sinjen fa waut hee jedonen haft. Ekj hop, daut es en jieda een sien Komen vondoag. Un daut wie dise Sinja, waut ekj hab reed jemoakt, wellen ons aunleiden met daut un aunhorchen. Un uk opp deeselwje Tiet ons aunleiden un onse Hoaten, Jedanken no Gott to dreien, om to lowen, waut hee jedonen haft. Un ekj wudd froagen, wan jun Team äwent reed es fa nopp komen, daut well ekj noch een Jebäd doonen fa junt, fa, wudd jie wellen nopp komen aus Team? Jo, noch eemol welkom aula. Dankscheen fa rutkomen un ons hia disen Owent jäwen, daut wie kjennen toopkomen un Gott lowen. Soo, wie wellen ons noch, ekj wudd froagen, wie pausen, aus wie oppstonen fa een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie komen ver die aun disen Owent. Voda, wie danken die noch eemol gaunz besonda fa disen Dach, daut wie han disen Dach han. Daut wie derwen unja diene Jnod un unja diene Leew, unja diene Barmhoatichkjeit läwen. Dankscheen doafäa. Voda, ekj dank fa jieda eena, dee rutjekomen es vondoag soo aus. Un ekj froag, daut du ons muchst onse Hoat, Seel un Jedanken reed moaken, om die to lowen, aun däm daut wie sinjen doonen un daut wie die aunbäden doonen. Voda, ekj bäd gaunz besonda hia fa dise Sinjgrupp, waut rutjekomen es von Spanish Lookout, om ons hia to deenen. Ieeschtlich saj wie die Dank, daut du an aunjespornt hast un daut see wellich sent, daut to doonen. Voda, ekj bäd nu fa an, daut see woaren, äare Stemm, daut see woaren jesunt bliewen, daut see woaren eene jesunde, eene goode, eene kjraftje Stemm haben, om ons auntoleiden en een Jesank no die. Un uk äare Instrumenten, daut dee aula woaren fein schaufen. Ekj bäd bloos eefach fa disen gaunzen Owent, daut du muchst met dien Jeist hia met ons sennen, ons eefach dee Wajch derch dien Jeist no die lenkjen uk. Un daut jieda Dinkj eefach bloos mucht goot schaufen. Un daut wie dee Wajch woaren kjennen jesäajent sennen. Voda, ekj bäd bloos besonda fa dise Grupp, daut see woaren kjraftich kjennen aunleiden fa daut, waut du an hia aunjebrocht hast, ons auntoleiden, om die to lowen un to priesen. Daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Soo, de Tiet es junt un see woaren von hia wieda aunleiden, waut emma doa aunjeit. Dankscheen. There is coming a day when the Lord it shall come. No more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy Break nämen. Quiero andar, mi Señor, por tu senda de amor, elevándome más y más. Por doquier impartiendo alegría, solaz, mi sendero de amor llena hoy. Mi sendero de amor llena hoy, Señor, que tu Espíritu guíe mis pies, y que siempre al cantar lleno esté de tu amor. Mi sendero de amor llena hoy. Tenme cerca de ti, oh mi buen Salvador, no permitas jamás, jamás que yo vague sin luz, sin destino y sin paz. Mi sendero de amor llena hoy. Mi sendero de amor llena hoy, Señor, que tu Espíritu guíe mis pies, y que siempre al cantar lleno esté de tu amor. Mi sendero de amor llena hoy. La jornada fugaz pronto terminará y no habrá más sufrir allá. Permíteme cantar, oh mi buen Salvador, mi sendero de amor llena hoy. Mi sendero de amor llena hoy, Señor, que tu Espíritu guíe mis pies, y que siempre al cantar lleno esté de tu amor. Mi sendero de amor llena hoy. Aus ons Väarecht hia vondoag soo to sennen aus eene Grupp von Spanish Lookout, un daut de mieeschte veleicht weeten, wie haben eefach dise selwje Grupp, waut de mieeschtens aun de plautdietsche Vesaumlunk to sinjen deit. Ekj selfst doa nich vollends, oba mie haft daut noch goot, wan ekj kunn Poat sennen. Un soo, de selwje Grupp es dan vondoag hia. Et es een Säajen fa ons, om hia to sennen un uk hia junt Moot to spräakjen, mau daut opp de selwje Tiet kom ekj uk Moot to spräakjen, bloos wie komen Moot oppikjen. Soo, daut es auleen een Säajen, wan wie kjennen aus Gottes Kjinja toop sennen, opp veschiedne Städen ons träfen un ons eena dän aundren Moot jäwen. Daut es een groota Säajen un eene Stoakjunk. Soo, vondoag soo frei wie ons, daut wie kjennen hia sennen. Ekj hab een poa Varsch opp mie aun to läsen, aus een Moot to spräakjen. Un daut saj ekj to mie selfst, to ons selfst uk, aus et goot es to junt hia. Oba soo aus ekj emma saj, ekj sie emma erstaunt, wan ekj hia aunkom, to seenen, woo Gott oabeiden deit. Woo Gott mank dise, aun dise Städ hia jeschauft haft äwa aule Joaren. Un ekj weet, daut sent foaken Tieden jewast, wua Leida veleicht han jefeelt, nu bloos mol loosloten un oppjäwen. Un oba daut es nich soo, daut schaufen deit. Gott sien Rikj jäw wie nich opp. Un wie doonen ons foaken to sea met de utaliche Dinja met betrachten, daut, daut ekj foaken hia Menschen froag un saj: "Woo väl Menschen komen to Kjoakj?" Ekj saj: "Waut deit ut, woo väl komen?" Ekj saj: "Waut ut deit es, woo väl Menschen rieekj wie, aus dee doa sent ooda nich." Un soo mäten met wäa kjant, woo väl komen, nich komen, woa wie jlikj met aunfangen. Halpt nich. Oba mie freit doano to seenen, wan hia eene groote Schoa es, daut es een groota Säajen. Preis Gott doafäa. Un soo, ekj well junt vondoag Moot toospräakjen ut Filippa 1, von 3. bat dän 6. Varsch. Un ekj kaun et met Woarheit sajen, wan ekj daut lang nich pinkjlich jenuach doo. Oba wan ekj denkj aun junt, sajcht Paulus hia, dan dank ekj mienen Gott. Un wan ekj fa junt aula bäd, bäd ekj fa junt met Freid, wiels jie aum Evangelium deelnämen von ieeschten Dach aun bat vondoag. Varsch 6 sajcht: "Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken bat aun Jesus Christus sienen Dach. Gaunz bekaunde Varschen, bie mie stoaken dee wada sea rut vondoag, aus ekj doa met nopp kjikjen deed opp dise Varschen. Hee sajcht: "Ekj dank mien Gott, wan ekj aun junt denkj." Un dit haft met eene Enstalunk to doonen. Un de Enstalunk, jo, wie kjennen dit vom Hoaten doonen, wan wie eene opne Enstalunk haben, daut wie nich soo sennen haben, daut wie hia sent, dee, waut de aundre doonen, daut es mie doonen. Soo schauft Gott sien Rikj nich. Gott sien Rikj schauft, wäa aun Gott sien Rikj es, es een Brooda un eene Sesta, daut nich ut, wua wie sent. Uk nich niee Jedanken, nich? Oba wie motten ons emma wada denkjen, daut wie ons Fleesch, onse Natua, onse natieeliche Sied, well emma sajen, doa wua ekj sie, daut es wua ekj jleew, daut es mau, nich? Doa es hia un dan. Daut es goanich soo. Gott siene Kjinja sent aulawäajen. Un soo, wan ekj jeistlich aun de Kjoakjen denkjen doo, dan dank ekj Gott. Un besonda vondoag wada fa hia. Ekj see, waut Gott äwa de Joaren jedonen haft. Wie sent hia aule waut mol, oba doano, ekj kaun bäta eene Idee, woo Gott haft hia aul von väle Joaren derch väle Menschen jeschauft. Un dan woat hia veleicht krakjt soo sennen, dee wudden veleicht sajen: "Na jo, wua sent aule Menschen, waut wie jeräakjt haben?" Sea väl sent hia goanich. Oba dee sent sest soo aus, dee haben hia een Licht jeseenen. Dee haben een Licht jeseenen, Dach, un sent rutjekomen ut Diestanis, dan sent dee veleicht wieda jegonen, oba dee sent wua, wiels dee haben daut Licht jeseenen. Soo, wie kjennen sajen, daut Varsch 6 sajcht: "Ekj hab doa eene goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, daut dee daut woat foadich moaken bat dän Dach, waut Jesus Christus kjemt." Soo, daut es een Oproop fa ons aula, wie kjeenmol oppjäwen. Veleicht schaufst du perseenlich met eene Persoon. Veleicht best du kjeenmol hia bowen jewast. Oba wan du perseenlich Gott jehuarsom best un deist met jemaunt schaufen, deist dän Moot tospräakjen, proowst dän no däm Harn to leiden, dan deist du krakjt de wichtje Oabeit. Wiels Gott fodat nich, woo väl du deist, hee fodat daut, waut hee von die fodat, daut du daut woascht met Jehuarsom doonen. Un soo, Gott sien Rikj es väl jrata aus waut wie vondoag soo seenen kjennen. Sien Rikj es aulawäajen. Un wan du buten jeist un du hast eene positive Enstalunk, du hast eene Enstalunk von, ekj well eenen aundren Moot jäwen, ekj well Gott danken fa dän aundren, dan woascht du waut loosloten, waut du veleicht selfst nich mea weetst. Du weetst nich, woo väl Menschen du hast fa Moot tojesproaken, bloos met diene Enstalunk. Met diene jeistliche, positive Enstalunk hast Menschen Moot jejäft un best nich mea enjeworden. Soo, hia nich opp. Gott haft aun die waut aunjefongen un haft aun dee Persoon waut aunjefongen, waut derch die haft een Aunfank jekjräajen. Soo, kjeenmol sajen: "Na, ekj foa no de Kjoakj, oba ekj hab never kunt waut doonen. Soo, ekj jleew nich, daut Gott waut irjent waut oppjeteekjent haft fa mie, daut ekj mie waut vedeent hab." Daut kjeenmol soo sajen. Wan du tru best. Waut Gott von die well, haft nich to doonen met wäa daut aula sitt, ooda woo väl du deist, daut Menschen die komen sajen: "Jo, du deist goot, du deist nich goot." Wan du daut deist, waut Gott von die well, perseenlich, dan best du Poat en Gott sien Rikj. Un dan haft de Har waut derch die aunjefongen, un die uk aun de Persoon, to wäm du deist sajen. Wan ekj fa junt bäd, bäd ekj fa junt met Freid, wiels jie aum Evangelium deelnämen von ieeschten Dach bat vondoag. Soo dan, wua de Woarheit kaun sennen, na jo, veleicht sajcht wäa von junt: "Na, ekj hab nich Deel aum Evangelium. Jo, ekj kom, ekj sie bekjieet, ekj weet bloos nich, na, wua ekj nenpaussen doo." Gott haft fa die eene Städ, un hee kaun die brucken, wua du best, met daut, waut du kaust. Du hast Deel aun daut Evangelium, wan du Gott kjanst, wan du jerat best, du wadajebuaren best, dan hast du Deel aun daut Evangelium. Dan sajcht hee hinjaraun: "Ekj hab de Hopninj, daut dee, dee aun junt aunjefongen haft, daut goode Woakj, dee woat daut derchfieren bat en dän Dach Jesus Christus." Soo, mien jratsta Oproop von dise Owent es: Jeff nich opp. Bliew aun Zeijen. Un wan du nich Wieed hast toom räden, dan hab bloos eene positive jeistliche Enstalunk fa de Menschen rom die. Dan woascht du, dan best, dan hast du daut Evangelium rutbrinjen. Välmol es onse Prädicht, es onse Woakjen. Soo, diene Woakjen oprechtich sennen. Diene Woakjen, dee woarhauftich sennen fa wäa du best en Christus, dan best du een Prädja. Un daut saul daut Evangelium rutbrinjen. Soo, jeff nich opp. Jeff nich opp met daut Evangelium rutbrinjen. Aus et derch stell sennen es ooda derch räden, wan et pausst, dan doo noch räden. Un wan et nich pausst, dan doo noch von de Bibel metdeelen. Oba doo Menschen daut Licht von Jesus dachen doonen. Wan eemol jedocht sent worden, bedocht sent worden, Un daut kjennen dee kjeenmol mea utlaschen. Daut woaren dee feelen, daut woaren dee weeten. Un en Kapitel 2, Varsch 13 sajcht Jesus dit: Wiels Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen un daut foadich moaken, soo aus daut es am jefelt. Daut kunnen veschiedne Dinja meenen, ekj hab mie nich soo nenjeloten, oba dän Wellen, dän wie haben, Gott to deenen, dan mott wie uk em Woakj sennen. Dan woat hee aun ons uk wirkjen, daut foadich moaken. Wan wie wellich sent to gonen, dan woat hee daut foadich moaken aun ons. Soo aus am daut jefelt. Soo, wan wie nich sajen, jana säd, ekj must dit, daut Evangelium rutbrinjen. Wie kjennen Menschen een Rot jäwen, sajen, hey, wan du west daut Evangelium rutbrinjen, doo, räd met de Menschen, doo du nich bloos fuaz daut, nich fuaz de Bibel em Hauls schuwen, saj ekj dan boolt. Oba räd met de Persoon, jewenn dän Vetruen, un dan, wan du doano kaust, dan doo noch von Christus met. Un wan du doano kaust, dan läs een Varsch to dän. Oba daut ieeschte es, daut Licht Jesus Christus to dagen. Un wan dee Schien aun de Menschen aunkjemt, dee sitt, dee moakt de Däa op. Dan dach noch een bät enne Stow nenn. Un wan dan ieescht met een bät vetalen, waut Jesus fa die deed, un dan waut een Varsch metdeelen, dan woa wie daut doonen. Un soo aus Christus daut jefelt. Woa wie dän Heiljen Jeist loten ons leiden, woo wie sellen sajen fa de Menschen. Ekj kaun die sajen, waut ekj mol haud to wäm jesajcht, oba wan du eene Persoon bejäajenst, wäm de Jesus fälen deit, dan haft de Jeist fa die een Wajch, woo du to de Persoon saust sajen. Soo, daut saul de Heilje Jeist opp dee Städ aunjäwen. Doawäajen es daut sea wichtich, daut wie emma op sent, daut de Heilje Jeist ons leiden kaun en de Woarheit. Un wan hee ons en de Woarheit leiden deit, dan woa wie met daut rajchte Wuat un de rajchte Enstalunk, daut rajchte Licht aun de Menschen nokomen. Doa noch een Varsch, waut ekj well läsen. 1. Korinta 1,8, jleew ekj, wia daut. Jo, daut es met daut selwje aun. Hee sajcht, hee woat junt uk bat aum Enj staunthaft hoolen, daut jie aun däm Harn Jesus Christus sienen Dach nich to beschuldjen sent. Waut wie nich wellen, es dän Dach, waut de Har kjemt, daut wie woaren motten sajen, daut hee woat to ons sajen, du hast werkjlich nich daut jedonen, waut ekj well haben. Un wan wie dan woaren wellen väajäwen, sajen, na, oba kjeena haft mie jeschekjt, dee haft mie nich jewält, irjent een Prädja to sennen ooda waut, daut woat nich een Väajäwen sennen. Wie derwen kjeene Prädjasch sennen, jewälde Prädjasch sennen, om daut Wuat Gottes uttodeelen. Wie haben Menschen, dee wie nenstalen, dee wie froagen, no eene Kjoakj deenen, daut es gaunz oprechtich. Oba Werkjlichkjeit, de Prädja sent fa Gott sien Wuat, daut hee ons en Matäus 28 roopt, daut äwa de Welt sent wie aula. Wie sent aula Gott siene Veträda, wan wie aun sien Rikj sent. Un dan woat daut onse Oppgow, Menschen met am to veseenen. Wie wellen nich haben, daut saul aula derch ons gonen. Ekj bruck emma een Biespel, dän Saladin, dee waut groote Maschinen kjanen, dee weeten daut, ne. Een kjliena Saladin, dee deit de groote Battery Cables toopkjnäcken, daut dee jlikj no dän Starter gonen, wiels dee brukt a lot of Krauft toom aunstarten. De kjliena Saladin, dee wudd daut kjeenmol vedroagen, daut aula derchjinkj. Dee deit bloos dän grooten Fia jäwen. Un soo haft Gott ons, hee haft ons aus Deena, hee sajcht, wie sellen de Menschen met Gott veseenen. Soo, wie wellen dee nich derch ons met Gott oppkjnäcken. Wie wellen de Menschen met Gott oppkjnäcken. Hee well bloos ons brucken, om de Menschen no am brinjen. Un wan wie woaren tru sennen, bat dän Dach Jesus Christus, dan woat hee sajen, du hast goot jedonen, leewa Kjnajcht. Soo, mien Moot vondoag es, woa wie nich oppjäwen. Woa wie wieda schaufen, wie haben aul väl jeseenen, waut Gott jedonen haft, haft jesäajent, woa bloos wieda. Un wan du met jemaunt schaufen deist, veleicht sajchst, na, ekj hab 5 Joa fa dän Mensch jebät, ekj hab 5 Joa, hab ekj aul emma jeprooft, to dän to zeijen. Dan noch eemol fief, dan noch eemol fief, dan noch eemol fief, wan et fält. Kjeenmol oppjäwen. Gott woat daut Woakj vollenden, waut hee aun die aunjefongen haft, aun dän, wäm hee die jeschekjt haft. Lot ons noch bäden. Voda, dankscheen fa dien Wuat. Wie danken, daut du ons hia em besondren Wajch toopjebrocht hast, soo aus wie kjennen hia sinjen, wie kjennen die aunbäden, kjennen dien Wuat ons vefieren. Herr, et es emma wada wichtich un wundavoll to seenen, waut du en dien Wuat hast. Ekj dank die, daut wie de Jeläajenheit haben, hia to sennen. Ekj bäd, daut du wieda derch disen Owent ons wurscht säajnen, ons de Jeläajenheit jäwen, de äwaje Leeda to sinjen un uk onse Hoaten aula optomoaken, werkjlich die von Hoaten auntobäden un die to lowen un to priesen. Dankscheen fa dien Wuat un dankscheen fa dise Jeläajenheit. En Jesus sienen Nomen. Amen. Un ekj woa de äwaje Leeda noch sinjen. Ekj sie emma noch een bät vejätsom. Un nu bie de näakjste Leet, waut wie woaren sinjen, well wie noch een Opfa jäwen. Un mucht Gott junt eefach säajnen, uk fa de Gow. Wie wellen an een Dankscheen jäwen fa rutkomen un fa sinjen. Soo, de Ushers woaren hia no väaren komen, un wan see aunfangen to sinjen, dan woaren see romkomen un Opfa jäwen. Dankscheen. If someone would have told me how good my life would get, I would have called them crazy, 'cause I scheena Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie dän Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met dän Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa hab wie daut goot. De Mensch mott hia schaufen met aul siene Macht. Gott säajent de Oabeit un halpt jieda Dach. Gott Ziel en dien Läwen es, wua daut han jeit, nom Himmel met Jesus fa de Eewichkjeit. Een scheena Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie dän Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met dän Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa hab wie daut goot. Krankheit un Sinden licht ons ver de Feet. Wie jleepen un faulen, daut es ons uk leet. Jesus woat bie un hee halpt ons trigj opp. Von hia bat em Himmel, doa nemt hee ons opp. Een scheena Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie dän Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met dän Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa hab wie daut goot. Ons Läwen saul schienen aus Licht en de Welt. Vetruen opp Jesus es waut Gott jefelt. Hee leit ons em Waundel un steit ons uk bie. Hee moakt doa ne Woninj fa die un fa mie. Een scheena Morjen, dan foa wie hia wajch, gaunz bie dän Himmel, soo aus de Schreft sajcht. Wajch von de Welt met dän Trubbel un Noot, em Himmel bie Jesus, doa hab wie daut goot. Aus Jesus kjeem en mien Hoat, wort aules aundasch en mie. Ekj wort Gott sien Kjint doa opp de Städ. Un dan schmeet hee miene Sind en daut deepste Mäa, miene Laust wort wajchjenomen. O Jesus, du best aules fa mie, mien leewa Voda, Frint, mien Gott. nu bie ons latste Leet jekomen. La única razón de mi adoración eres tú, mi Jesús. El único motivo para vivir eres tú, mi Señor. Mi única verdad está en ti, eres mi luz y mi salvación. Mi único amor eres tú, Señor, y por siempre te alabaré. Tú eres todopoderoso, eres grande, majestuoso, eres fuerte, invencible, y no hay nadie como tú. La única razón de mi adoración eres tú, mi Jesús. El único motivo para vivir eres tú, mi Señor. Mi única verdad está en ti, eres mi luz y mi salvación. Mi único amor eres tú, Señor, y por siempre te alabaré. Tú eres todopoderoso, eres grande, majestuoso, eres fuerte, invencible, y no hay nadie como tú. Tú eres todopoderoso, eres grande, majestuoso, eres fuerte, invencible, y no hay nadie como tú. Well wie noch een feinen Applaus to jäwen fa sinjen. Jo, noch eemol välmol Dankscheen fa rutkomen un ons hia en soon Owent aus dit deenen. Daut es een Säajen jewast fa mie un ekj hop fa jieda een. Un jie sent uk enjelot fa Koffe un een bät een Snack to haben. Un ekj hop, jie haben no däm noch eene goode Jemeenschoft met, aun däm daut jie veleicht een Frint trafen.